ঠান্ডা জল 20 টাকা বোতল। कौन सा न्यूज़ चैनल से आप लोग? Smile Memorial TV. Smile Memorial. Lamsogo Smile Memorial TV naitonai ani khajani takhuk tei bukhuk songno ang haino hai Matabari o tini Jamatia ha hoda bai tini 432 khibi wngmani o tini hai hai Jamatia ha hoda tini, tinini sal hao chini ama Tripureshwari Mondir Matabari o phaiwi chwng Jamatia ha hoda bai khe 432 khibi kala ha ta bai chwng khulumlaimani oro jagao kwbangmano chini borok oro line khlaiwi rongjak tongo. Oro bisingo ang koyekjon bai kok salainai, borok bwswk bar phaikha tini ba, bahai khlaiwi borok sok phaikha, bo hachalni phaikha, ang khoroksa borok bai swnglainai. Dara nono Smile Memorial TV ni theke lamsogo, nini sinimung rogo nwng borni phaikha? Oh, tini chini Jamatia 132 khipi o ang to baire o CRP chakri khai tongwi pension phaimani ba, omo hai jora mayani bangwi tini jora mawi belai ni kha tongthok kha. Haini bangwi mwtai o mata o, Matabari o phuja rwani bangwi phaimani bangwi ang khe tini gerani khoroksa, tini gera parani haini mwtai o drosong wani phaiwi belai ni ani bwkha tongthokjak ha. Omo hai khe ang waisa phaiwi sok phaiya kha ba, tini sok phaimani bangwi belai ni kha tongthok kha. Hambai, jotono hambai. Tini ni dini khe first sok phaimung? Tini ang first sok phaimung, aiger omo hai sok phai phano, omo hai mwtai phuja khaini sok phaiya ba duty khai tong phuru waisa waisa phai thango. Haba tini khe no jo mwtai o dorson wngmani bangwi ni ang tini khe phaila ha amani bangwi. Belai ni khatung khaja khlaiwi tini khe sok phai kha na? Belai ni khatung khaja ni bangwi ang tini sok phaila ha, tini mwtai o dorson khai wngwi thang sina hi ang. Belai ni hambai dara no, tei yang bo kwbangma mangpili ang phunuknai ani cameraman no phai phunukmani bagwi ang koibo chwng. Ang tei khoroksa kwnwi bai kok salainai oro, Jamatia ha hodani khlaiwi chwng tini oro no belai ni kuthum laijak tini, ang oro tei kubun dopha rokni bai bo kok salainai, oro chini Jamatia ha hoda bai khlaiwi kubului gwdalwi borok bo chini Jamatia ha hoda bai tini Tripureshwari mondiro khulum phaimani o, ang khoroksa kubun dophani bai kok salainai. Dada ke Smile Memorial theke apnake swagotom. ধন্যবাদ। দাদা, আপনি কোন থেকে আসেন? আমি গুয়াহাটি থেকে এসেছি। ও, গুয়াহাটি থেকে আসছে, মানে এখন তো জমাতিয়া সমাজের আমরা প্রতি বছরের 432 ক্ষিপি হয়েছে। এক্ষণে আপনি কি এবার প্রথম এসেছেন না আরো আগেও এসেছেন? আমি এটা প্রথমেই এসেছি। ছোটবেলার থেকে অনেক ইচ্ছা ছিল মায়ের মন্দিরে আসার। আর মা তো জগজ্জননী, আর মায়ের কাছে এটাই প্রার্থনা, বিশ্ব চারিদিকে যেন শান্তি বিরাজ করে, সবাই যাতে আমরা মিলেমিশে থাকতে পারি, ধর্ম জাতি নির্বিশেষে আমরা এই যুদ্ধ টুদ্ধ বন্ধ করে আমরা যাতে সুখে শান্তিতে আমরা সবাই সবার সাথে মিলে মায়ের সন্তান হয়ে থাকতে পারি, এটাই মায়ের চরণে আমাদের প্রার্থনা। এখানে তো অনেক ভিড় হয়েছে আজকে। তো আপনি কি জানেন যে আজকে জমাতিয়া হোদা, আজকে 432 ক্ষিপি এই আজকে মা ত্রিপুরেশ্বর মন্দিরে দর্শন করবে বলে আপনি কি জানেন? না, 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 আজকের এইটা এসে তো খুবই সৌভাগ্য লাগছে নিজেকে, যে এত মানুষ, আর দেখে মনে হচ্ছে মায়ের সন্তানের মধ্যে আমিও আরেকজন। আর মায়ের সন্তান সবাই যেরকম এখানে মায়ের আদর পাচ্ছে, আমিও চাই যে মায়ের চরণে আমিও একটু স্থান পাই। অনেক ধন্যবাদ। আপনার পরিচয়? আমি নীলাঞ্জন ভরদ্বাজ। আচ্ছা, আপনাকে অনেক অনেক ধন্যবাদ। Ani cameraman no koi phinai yang teibo. Oro Hindi wala bai swnglai. दादा, आपको बहुत बहुत नमस्कार smile memorial TV तरफ থেকে। आप कहाँ से आए हैं? हम एक्चुअली सिलचर की रहने वाला है। सिलचर की रहने वाला है। सिलचर के। अभी तो फिलहाल हम टाउन बरदुआली। हाँ, बरदुआली है। वहीं से आ रहा है। वहाँ हमारा रिलेटिव रहता है। कल शाम को यहाँ के पहुँचा, आज सुबह उधर से चलकर अभी माता की दर्शन में आ गया हूँ। तो आपको पता है आज का दिन में जमातिया, सिर्फ जमातिया 432 की भी हुआ है। आज ये सब एकत्र होके आज माँ के पास प्रणाम करने के लिए आपको कुछ पता है? नहीं, हमको इधर आके पता चला कि आज लोग को, जमातिया लोग को फेस्टिवल है, तो हमने सोचा क्यों ना हम इस फेस्टिवल में शामिल हो जाओ। उनके लिए माता जी का आशीर्वाद, पूजा भाग करके ले लूँ, इसलिए हम लाइन में खड़ा हो गया। अच्छा, बहुत डिसिप्लिन से जमातिया तो हो रहा है, आप भी इस डिसिप्लिन को कैसे लगा है? बहुत अच्छा लग रहा है। वो लोग आदमी को खड़ा करके रखा है, वो जितना आगे लाइन खड़ा हो जाता रहे, छोड़ रहा है, कोई हुलस्थुल, कोई गुलमाल है नहीं। बहुत शांति से, बहुत डिसिप्लिन से ये माँ का पूजा करने के लिए सब लोग चल रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपको। आपकी शुभ नाम? मलय भट्टाचार्य। अच्छा, बहुत बहुत शुक्रिया आपको भी। Belaino khatung khaja khlaiwi chwng amano, ama Tripureswari no khulumlaimani bangwi chwng belaino borok kwbangma line rwlaijak, naiwi naidi o mangpili nirokno ang joya karwi phunugwi tongo Smai Memorial TV ni theke, khoroksani khoroksa khlaiwi jotono amano tini Jamatia ha hoda bai khulumlaimani bangwi chwng jotono khoroksa bai khoroksa khlaiwi line rwlaiwi chwng Jamatia ha hodani khlaiwi chwng belaino discipline bai twiwi oro chwng line rwlaijak. Ang oroni kasunai volunteers ani takhukno ang kok swngnai, borok bahai bo tini ma tongjak. Dara nini kisa, dara nwng bai kisa kok salaigrana. Dara nwng bai kisa kok salaigrana. Hwnkhe oro borok oro kok sawani muchukjakya borok, haini bangwino ang saka kaphisnai, borok kisa busy ni bangwi ang yang saka kaphisnai phunukdi. Yang bahaino haino tei kaisa gate, first gate lai phaiwi tong haino second gate o tak sophaijak. Oro bahaino discipline bai khlaiwi chwng khoroksa khoroksa khlaiwi malainai hwnwi chwng jotono kasulaijak khlaiwi ang oro volunteer bai ang kok salainai kisa, dara nwng oro tini volunteer Jamatia ha hoda bai khe lukurok bai chongwi roi rwjakmani nwng bahai ma tongkha? Belaino ang mane khatungo, chwng jate Jamatia Hoda Student Association hoite chwng tini o jora din kaham no mama bai belaino ang mane hambai barao ta chini Student Association no. Hai khe se chwng rakma bai se chini hoda bo rak sinai bile. Mane pore di, bwskang agok di, chini Jamatia hoda no kuchuk karo di, aswk no kok hambai. Belai kheno hambai, bo kok kaham samani hinkhe oro ang tei kaisa kok swngsinai, oro discipline maniya rok khlaiwi kono nukjakmani rok de tong? Discipline to maniya no, chini borok to kisa hai kisa mane khesra kuk, hinkhe haini bagwi kisa chwng mane joto buchilai tonglai khe chini ni chanai hai si kok nalaiba nangnai, buchiwa nangnai, aswk no ta. Hwnkhe nini sinimung kisa? Ani bumung Bidya Singh Jamatia, parani bumung Gorjung Para, hwnkhe ani moyalni bumung khe Songgang Moyal, tabuk ang porai tongo BA first semester, Political Science Honours nawi. Hwnkhe tini de nini first oro volunteer hisabe ma phaimani ba age rok ma phaijak de? Age rogo bo kisa masa tama tak BA chengphron simi hingtrwngo apha oro mondilo. Tabuk no first time ta ani, hwnkhe omo no ani first time. Hwnkhe emne volunteers rok khlaiya khlaiwi nwng phaimani rok de tong? Mane oro chini ama Tripureswari mondir o khulumani rok hi ta nwng volunteer hisabe ya khlaiwi. Age chwrai phro to ba phaio ama chwrai baksa, hwnkhe aphro rogo bo omthai khe aswk niyom nukya ta, hwnkhe borok kwbangma kheno nugo, hwnkhe aswk discipline nukya bo hai rok. Acha, belai kheno hambai dara no, ang haino hai saktharwi tongo, saka digi haino tei kaisa gate o phunuknai, omo khe second gate, tei kaisa third gate tongo, o jaga bo haino hai ang o mangpili no phunuknai. Oro kheno haino hai third gate, omo no last gate, jotono first gate, second gate, third gate khlaiwi, oro no last gate, omo no third gate, omo jotono lamsok laiwi, chwng khoroksa khoroksa khlaiwi, amano tini Jamatia ha hoda bai khlaiwi kwrwng laiwi chwng khulum laimani bangwi chwng jotono oro khoroksa khoroksa khe line o laijak, kaisa gate ni tei kaisa, kaisa gate kaisa khlaiwi sarokjak tongo. Oro Jamatia ha hodani Student Association bai ang ani cameraman no phainai yang kaisa phaidi hinwi, ang oro koyekjon bai haino hai last gate o ang kok salai phinai ang kisa laiwi. Yang ang khoroksa kwnwi bai swnglainai borok last gate o tini amano khulumani hinwi chini Tripureswari mondir o Jamatia ha hoda bai kwrwngwi borok phaimani. Borok tini bai bwswk din, bwswk bar phaikha ba tini bwswk bar phaiya 432 khibi kawi phaimani o, bai nwng boroni phaimani? Ha? Nwng boroni phai? Kaipin Bulai. Kaipin Bulai. Hwnkhe nwng tini oro bai tini sal bwswk phaikha, mane sal bwswk phaikha, bisi bwswk phaikha? Tak hai khlaiwi joma. Kwbangma phaiya ko hai je mota mani se. 10 bosor rok laiya ha ta. Sema rogo phaio de? Ang bosor pura se phaio. Hwnkhe sema rogo phaimani slai taklai borok de bangkuk kha na bahai? Ai bosor ni bosor se barai tongo. Bosor ni bosor se barai tongo hwnkhe chini Jamatia ha hodani khlaiwi tini nwng oro joto hai kuthunglai phaimani nwng belai khakchangjak kha. Bosor ni bosor barego, hai din amo bo, hai hata din din si barai tongo. Belai khe Baba no, Omo lai ni kuchuk tisao ni, omo ni khailai ya ta, hai. Belai kheno baino bo hambai. Ang uyang bisingo tabuk mangpili phunuk phisinai. Belai kheno oro bo amani aro posa rwani bangwi belai ni kuthum laijak. Ang oro khoroksa kwnwi bai kok salainai tabuk, borokno swngnai, borok bwswk bwkha tong khaja khlaiwi chini ama Tripureshwari no chini khulumani bangwi tini oro jotono khatung khaja khlaiwi phailaijak chwng. Uyang kwbangmano mangpili, kwbangmano mangpili phunuk phainai ang uyang cherep cherep khlaiwi wng phaijak. Hai, hai, uyang, uyang. Uyang mondiro amano khulumani hwnwi jotono kwbangmani cherep cherep wngjak. O mangpilino ang Joya Karindro no phunuk tongo. Tini no, tini 2ta 3ta tamani jora hwnkhe chwng oroni jotono kobonwi thanai. Jara ama ha kwchar aboni jati kotorno poso dukandarno baroda obo thai gathering ta khlaibaijadi tei polythene. Yang, yang, omo ni skrai. Omo sibani be. Oro twibo ta khibaijadi, dustbin no khibaijadi, ba lama rogo ta khibaijadi. Tini samung bwtangno chwng charwgani bagwi belai kheno thak thalai tonglai phaijago. Chwng jotono ama hakwchalo chwng lai tei joto bagwi thak thalai phaijago. Aboni bagwi joto bhokto brindorok jotono volunteer bo khub laiwi samung bwtang tangbaijadi. Uyang bahai nahai naidi uyang bo borok cherep, khoroksa bai khoroksa khlaiwi chwng ama Tripureshwari no khulumlaimani hi chwng jotono kha baksa khlaiwi Jamatia ha hoda bai phailaijak. Oro borok kesep laijak, tophano amani ashirbad nanai hwnwi oro kesep no kesep hoya, satung tongmano tongo hoya khlaiwi oro jotono khoroksa bai khoroksa khlaiwi chwng ama Tripureshwari no khulumnai hi Jamatia ha hoda bai tini chwng joto pal khe phaiwi sok phailaijak.